أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. عدد كل حرف كتب ويكتب عبد العابدين والدهر الداهرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربي زدني علما وارزقني فهما برحمتك يا أرحم الراحمين. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. ربي زدني علما وارزقني فهما برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين يا رحمن يا رحيم والحمد لله رب العالمين. قال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم طلب العلم فريضة على كل مسلم. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, puji syukur hanya milik Allah subhanahu wa ta'ala. Salawat teriring salam tercurah terlimpah selalu kepada junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarganya, para sahabatnya, para zuriat keturunannya dan para pengikutnya ila akhir zaman. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi Muhammad. Kembali insyaallah pada malam hari ini bihaulillah wa quwwatillah wa iradatillah wa biiznillah kita melanjutkan kajian kita, belajar mengkaji ilmu fikih di dalam kitab Mabadi Ilmu Fikih di halaman 16 di bab juz ketiga, masih di dalam pembahasan bab nikah. Ada di dalam bab nikah ini yang disebut sadaq atau mahar. Mahar diwajibkan atas laki-laki memberikan mahar kepada perempuan yang dinikahinya, sekalipun sedikit, walaupun sedikit aja. Dan disunatkan mahar itu tiada kurang dari, kalau bahari ini, 4 rupiah perak, dan tiada lebih dari 200 rupiah perak bahari.
dan disunatkan menyebutnya pada ketika akad nikah. Sunat menyambat nominalnya. Maka wajibnya mahar itu dengan 3 perkara. 1. Dikadarkan oleh suami berapa banyaknya, serta diterima oleh perempuan dengan barang yang dikadarkan itu. Yang kedua, wajib mahar itu dikadarkan oleh hakim menurut mahar misil atau bandingan. Yang ketiga, wajibnya mahar itu dengan tiada dikadarkan lebih dahulu. Setelah suami mewataknya, wajib atasnya membayar mahar misil kepada istrinya. Dan harus nikah dengan perempuan itu mahar atas manfaat yang dimaklumi, seperti maharnya mengajarinya membaca Quran atau mengajari ilmu-ilmu yang fardu ain, dan wajib dikembalikan separuh mahar dengan talak sebelum watak, melainkan dengan ridha suami. Dan haram suami mengambil mahar sesudah watak. Walimatul arus, kanduri kawin, disunatkan mengundang jiran, ahli karabat di waktu hari perkawinan, serta menyediakan makanan untuk mereka sekurang-kurangnya seekor kambing. Ini sekurang-kurangnya seekor kambing. Dan bagi yang sederhana menurut kuasanya, dan diwajibkan tiap-tiap orang yang diundang itu mendatanginya jika tiada ujur lagi berhimpun syarat-syaratnya. Maka syarat-syaratnya itu amat banyak. Setengahnya undangan itu kada ditentukan bagi nang sugih-sugih aja, bubuhan VIP-nya aja kada. Ya kah? Pip. Pokoknya kalau orang-orang berkelas lah. Amun yang itu aja undangannya, nah boleh kita kada hadir, padahal kita dimasuk orang yang berkelas juga tah. Misal misal, apalagi udah memang kada diundang orang kada juga. Tapi jangan khawatir, malam ini dapat undangan bertahan. Nah, insyaallah dapat undangan. Nak tangkop 2 ke undangannya boleh aja. Nah, itu tah. Nang kedua, nang maundang orang Islam. Mun kada orang Islam boleh kada datang. Artinya kata dia wajib datang nih. Nang ketiga, tiada diketahui pasiknya. Amun diketahui pasiknya orang nang bakawinan tadi, boleh kada datang kada apa-apa. Lah
Pasiknya tuh diketahui, arti diketahui itu halayak umum tahu orang itu fasik. Fasik ini apa? Pelaku dosa besar. Nah, salah satu sebutan fasik, nah, mazhab kita Syafi'i, aurat laki-laki itu sampai lutut. Laur selawar handap. Nah, anak bakawinan nih. Nah, nang bini juga payak-payakan rambut, kapasikan juga nih tarus-tarusan nang ke ini di palatar bacongkongan jerimbihian rambut habang hijau kuning rambut nang maka anak dikawinakan nih anak nih kan kapasikan juga nih enggak juga kalau udah menggawi dosa gana tarus-tarusan halus tuh jadi gana lah ya juga. Nah amunnya mau undang nyata tadi kapasikannya orang ini boleh kada dihadiri. Amunnya kada diketahui pasiknya datangi. Nang keempat, tiada diketahui haramnya yang dimakankan itu. Nang dimakan-akan tuh kada tahu akan haramnya kita datangi Nang keempat, jangan berulang-ulang hari walimah. Jangan berulang-ulang. Artinya boleh kita kada datang di hari kedua, ketiga. Mau guru aja talu hari, iya itu pang. Kalau nang hari Sabtu kada kawa, hari Minggu kada kawa, hari Senin gitu nah. Cuman yang dibagi di sini takana hari sanayan kalau dah. Hari Senin barangnya sambil digagawian dina jadwal makan siang tot putar ada golo sambil bagagawi kan membingkil kah sambil malas padih parut tulakan itu ulih ja nah atau nang sambil mau ukur kartak kah ukur jalan dina lapar parut tulak gitu nah nyaman aja kita bisukan sampai ke malam bisukan sampai ke malam. Artinya amoninya lebih pada sehari kita boleh kada datang di hari selanjutnya kayak itu nah jangan dibedakan mengguru aja lebih pada sehari ini boleh kita kada datang nih aja salah memaham nenek. Nah nang benar itu kita sekali datanginya lah kewajibannya di situ lah amunnya unsur nang ini kada dana lah kapasikan kada ada misalnya nama undang orangnya Islam kada betantu orang sugih hija diundang ada nah itu berarti kada ada aja orang nang kayak ini artinya syarat nang disebut ning ini nih nah kada tahu makanannya pulang aku kada tahu juga dan disajikan sidin yakin aja halal nah kada meyakini keharamannya tah tapi sidin dia berulang-ulang artinya bolehnya tuh nang keduanya nang kedua nang ketiga. Yang keenam, jangan ada gambar binatang nang terletak pada seumpama dinding ya tadi di pelaminannya naga banganga
Tuh ada gambar lagi. Nah, kenapa ngarannya patung? Jadi boleh aja amunnya ada nang gambar binatang nang terletak pada seumpama dinding, boleh kada datang. Kemudian kasmun atau giliran. Amun kismun tuh bagian, amun kasmun dalam fikih ngarannya giliran. Nah, apa maksudnya nih? Ini di babnya bab nikah, tentu kaitannya lawan hubungan pernikahan. Diwajibkan atas tiap-tiap orang yang mempunyai istri lebih dari satu orang menyamaratakan di antara mereka masa gilirannya. Kita laju aja nenek kalau tak ada. Laju aja binian lah. Nah, guru melajuin nah. Jadi menyamaratakan di antara mereka masa gilirannya dan memberikan belanja nang wajib. Dan kada wajib ia menyamakan memberi belanja nang sunnah. Nah, nang sunnahnya tuh kada wajib sama. Kada wajib sama mawataknya dan sebagainya. Ini misalnya di sini 2 kali mawatak nang tatuha seperapat kali kan. Sekali aja kada sampat. Jangan Tuhan ini. Nah, memang kada wajib pang menyamaratakan jumlah mawataknya. Laju aja teh. Nah, dan sebagainya. Dan tidak harus ia masuk ke dalam rumah istrinya nang tiada terkena gilirannya. Kada harus masuk ke dalam rumah istrinya nang kada terkena gilirannya, melainkan dengan ada hajat atau ada izin dari nang punya giliran. Amuk nang digilir tadi jatah ulun, kenapa pindah ke lain? Nah, ini tata harus saja laju aja, harus banyak penjelasan ini. Dan tiada harus ia membawa salah seorang istrinya bepergian, melainkan dengan diundi. Nih kena undangan ke pengantinan guru, diundi, amunnya lebih seikong, berjalan ke mana ka baundi, boleh kada baundi, melainkan dengan ada izin siapa nang kana giliran. Nah, dan siapa yang kena undian itulah nang boleh turut besertanya. Ujar nang kana undian aku aur, biar nang lain aja. Nah, boleh. Dan tiada ia mengqadha giliran istrinya yang tak tinggal itu di masa bepergian dan pulangnya. Masa musafir tuh kada wajib mengqadha. Tapi bilanya kada musafir, ayo. Jadi bilanya musafir kada wajib mengqadhanya giliran istrinya tadi nang ditinggal. Adapun di masa bermukim, jika ia setempat dengan dia, wajib ia mengqadha giliran istrinya nang tak tinggal. Ini setempat lawan dinya, wajib mengqadha. Dan jika berkawan seseorang yang ada mempunyai istri dengan perempuan yang baru, jika ia perawan, wajib ia memilihnya 7 malam berturut-turut.
Dan jika inya janda, wajib memilihnya 3 malam dengan tiada mengqadha giliran kepada istrinya nang lama. Ini misal Jepang dijelaskan aja dulu pinangalih ini pahamannya. Si A ini bebini, nang bini hendak dah masuk surga lakas. Ujian nang bini, aku hendak jalan lakas saja masuk surga bahnya. Kam ku biniakan. Ini misal, kan kau tahu pang bebinian hatinya. Jadi ujian nang mendengar aku jalan lain aja, dosa jalan sini. Biar aja tadude, gak ada bapak. Jalan lain aja, ujian. Bini guru kan kayak itu aja. Aku jalan lain aja bini guru. Jadi ujar binian ada binian alasan. Bini guru aja kayak itu aja, apalagi aku nek. Kayak itu aja toh. Jadi bilanya lakinya tadi bebini, bininya bujang, maka inya mengumpulinya 7 hari dahulu bulan madunya. Endehoy-endehoynya toh 7 hari. Nah, napa bahasa anunya, bahasa gaulnya Pak? Nang orang hanyar kawin itu bahasa gaulnya napa? Bulan madu. Nah, bulan madu. Nah, ngarannya gaun bulan bulan madu, madu. Madu. Madu kalulut pahit dikit. Madu anyi manis. Bilainya bujang perawan 7 malam dahulu bulan madunya. Nah, dan jika orang tua bini nang hanyar tadi janda, nah 3 malam aja. Guntur lah udah ulu. 3 malam aja. Jangan tapi lawas. Memang orisinil masih kan kayak itu nah. Cuma jatahnya tuh memang kayak itu ketetapannya dalam ketentuan syar'i 3 malam aja. Nah, imbah 3 malam lah. Ini kadang mengkada giliran nah kepada istrinya nang lama. Setelah itu jikanya hendak napa maatur giliran wajib dengan diundi. Mbah ini tuh tadi baby ini nang bujang 7 malam, tuntong 7 malam baundi lagi na matur giliran. Amun inya bininya janda pulang nang kedua nang ketiga, baundi pulang. Nah baundi. Han kayak itu ya aturan dalam syariat nih. Dan ini kada bebulan-bulan bakohop umbah jenang bini nenek. Mantang unda nih sudah udah main ngalih hadis amat udah main izin nih bebulan-bulan orang 7 hari aja paling lawas 3 hari baundi lagi suruhnya mau undi. Nah kuncang seorang ikam. Itu memang apabila ketetapan Tuhan terjadi kepada Anda, ya. Kalau nya kada terjadi lawan Anda, jangan diramang-ramang. Jangan dihajat-hajati. Ini pinanghalo kepala. Anak mamalakan ilmu ini jangan banget. Badun ini orang sebatas ditahui aja. Bila takdir Allah menetapkan nang ini, ayo sudah janji kita. Diramang-ramang ya. Jangan tak balik-balik mata malam mikirakan menggenang ini nang 7 malam lawan 3 malam. Itu baundi jan paham aku udah gini jan. Masalah gilirannya aja bajunya Bang.
nafkah wajibnya bang, ya kan itu tah. Kini nih banyak nang mesti harus dicukupi. Kemudian nusus ini bahasa fikih juga, durhaka bahasa kita. Jika telah nyata durhaka perempuan dengan suaminya, hendaklah suami memberikan nasihat kepadanya dengan secara agama, seperti dikatakannya ujarnya, oh banyak kada takutan nih hikam lawan Allah Ta'ala. Nyaman toh pandiran bahasa kayak ini nih. Nah, ujar bahasa Indonesianya tuh takutlah engkau kepada Allah. Nah, bah ujarinya engkau mah khutbah Jumat. Han ya kalau dianuakan nyamunnya bapak pandiran tuh kada takutan leh hikam lawan Allah Ta'ala. Tunaikan lah kewajiban ikam sebagai seorang istri terhadap suami. Gawi laksanakan tugas ikam sebagai seorang istri lawan laki. Ingatlah bahasa ada durhaka istri itu melepaskan kewajiban nafkah dan giliran. Ikam tahu umumnya aku kada wajib menafkahi ikam kalau ikam durhaka ni lawan aku. Ikam tahu umumnya apabila ikam ni durhaka lawan aku, ikam kada dapat giliran lawan aku. Diberi pemahaman pengertian. Janganlah suami itu selalu marah-marah dengan mengeluarkan kata-kata yang kada layak. Jangan. Ini bini ini nusus durhaka, umpat juga benusus seorang namanya bari dan minta tah jangan besesarik. Karena apalagi bini nang di madu itu korbannya, korban perasaan. Nah, rasanya terbagi, malamnya terganggu. Ketika berbalik ke kanan guguling hejada. Tak ingat mbah malam ini jatah nang dianu aja hiam tuh. Mau kepala sidin betikap hansaplas di dahi. Nak guring betikap hansaplas dulu. Nah. Ayo. Durhaka tadi dinasihati dengan cara nang baik. Jangan besesarik. Mestinya ujian nang bini aku nang besesarik, aku nih korban perasaan bukan korban anu. Nah, korban perasaan mestinya aku jadinya nang besesarik. Kadepian pang nang membuat napa ungkara nang kayak ini nih, membuat perkara nang kayak ini nih. Nah. Dan jangan pula jangan segera dikaduakan kepada hakim. Dan jika perempuan itu tetap juga durhakanya, boleh suami meninggalkan tempat tidurnya. Nah, berarti siapa yang meninggalkan? Jangan bini yang disuruh guring di luar, seorang nang keluar pada tempat tidur. Ini rumah kok, keluar ikam di sana aja guring, aku sini. Itu salah. Walaupun itu rumah kita. Lah, nyada kalau tuh lalakian tuh sudah bisi rumah, hanya kawin, bininya 4 masuk wara. Kada harta gunung gini didapatkan dengan keringat sama-sama membangun rumah tuh kada. Siap sajinya. Kalau sedikit, ini aku nang maulah, kada aku nang keluar, kada aku nang kada guring di keguringan ini ikam mestinya. Nah itu salah enggak ini? Biar aja seorang nang keluar pada keguringan tadi. Ini masih durhaka nusus nih. Kita nang keluar dari tempat tidur. Nah, dan jika tiada juga istri itu berhenti dari nususnya, boleh suami memukulnya sekadar memberikan adab dan keinsapan. Jangan memukul kayak betinju.
tuh ini KDRT ngarannya. Nah, kekerasan di dalam rumah tangga dilaporakannya taringkum kada batahanan. Munnya kada mencabut coba aja lah. Nah, di jeruji besi HAM ya lah. Nah, ada undang-undangnya. Nah, lalu tadi dalam syariat boleh sekadar mainsapakaninya, memberikan adab pendidikan. Maka kayak apa pukulannya? Nah, pukulannya nang kada menyakitkan. Contoh seperti mukul lawan sorban, sorbannya tipis lah. Waduh nang rida, mun ridan itu sama dihantam lawan cambuk. Rida ada rida tuh dibuhulinya mana lagi. Wutinya kalikir 4 biji kalikir dibuat di dalam bulan top bebinculan ini. Nah, jangan lah sekadar memberikan adab dan keinsafan. Atau nang pukul sayang, kan ada pukul sayang. Hai kam ini namanya ngono. Kada tatamu aku bini nang kainaya. Wena ngain mau diuji itu. Aduh lu nang tang timang tang gadut ampiamnya sarik. Ada ini kada dijual menimang kada. Sini basuh nah. Nyaman juga. Asalnya handar kawin ninya. Asa pengantin pulang nih aja Pak Ai. Tang gadut. Ayo laki bisa menimang bini kubabam nah. Oh, nyaman galah. Kubabam kalau ujian nang bini, oh maka bini nang miao beb beb kubabam nah bebeb nah. Oh nyaman kah kubabam nah beb bini nang aja atau mau onjani demi itu aja. Ada ini nah melihat aja barang bungkul ini melihat ini anak betungke. Nah, ujian ini aja juga. Nah ada bisa. Napa aja? Senapang angin nih gayanya. Ayo cina. Belawan jadinya. Kalau muntong tuh biasa aja. Bakalahi muntong tuh wajar aja. Bincing karawan. Biar orang bakalahi dulu lagi bini lah. Nyatakanlah. Ujar orang tua bahari. Nyatakanlah. Binya orang tuh bakal dua lagi bini, binya tumbur tahambur ka piring napa? Jangan disabar-sabar. Menyunyupani kami kene kam sabar-sabar inya tatawani mbahnya. Mbah nu betianan pulang iya sih. Saurang sabar. Selama itu kada keluar daripada pintu rumahnya diaman. Terkecuali ada kalimat tolong. Nah, ini nih berarti bahaya nih. Nah, mentolong nih ya boleh lah kita. Nah, boleh kita memberikan pertolongan. Tumbur, pong. Oh my, ujar. Nah, subalah turun nikah. Jangan namanya. Jangan dituruni, mangali hija. Jadi kita lah 2 hari kenanya kujian, tulakan berjalanan, tatawaan. Saurang ngamjer. Han orang tua bahari itu. Jadi orang tua bahari itu melihat kakanakan itu becing kerahuan biar anu aja sidin. Itu sidin bumbu rumah tangga. Bumbu rumah tangga. Kadanya menjadikan lauk, bang bakal lahian itu kada. Nah, cuma ada. Nah, suami istri itu temperamennya tuh sama-sama kuat. Kada kawa
tasulut anu emosinya tuh amarahnya timbul aja langsung aja. Tepandir sedikit aja nyawaknya lapah. Salah pandir lalu melindap wah nah laki mahampas anu apa ngarannya kompor gas 3 kilo nih itu anunya peng nang bini kedah nak kalah ambilnya salusin piring baik diberikan guru piringnya pada dipacah plong tambur nah mak ya yang di sebelah pematian juga nih pematian juga hujan laki sunyi-sunyi lihat aja kena minyak keluaran kujian aja kena tawaan itu orang berumah tangga tuh nang kebanyakan kenyataan lawan kita nih banyak kita lihat lah banyak nang kita lihat keadaan ini nang kayak ini kuriakan halulungan guru gak genangan mana jam 2 malam guru siapa nih tok aduh ini juga guru mengiau lalakian bina babundalan guru madam ini nah ada madam ada juga binian seperundutan buah anak nah guru nenek minggat nih kayaknya isok tatawan pulang kawalah kita anu-anukan nangkainin doakan aja tapi ketika mereka pengen mendapatkan pencerahan nah di sini nah guru tuh kata benar guru nah guru minum banyu nih naik ke minum anu diminum makan juga kayaknya sudah baikan lah bawa ke sini udah 2 nanyar